Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз лӕвар театруарзджытӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл уыд Сӕтти ӕмӕ Бӕттийы премьерӕ. Куыд бахизӕм нӕхи коронавирусӕй, цы ӕххуыс ӕрцӕудзӕнис Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсейы Федерацийы рдыгӕй? Нӕ фыдӕлты хуыздӕр традицитӕ куыд нысан кӕнынц абон ирон адӕм лауызгӕнӕнтӕ? Паддзахадон службӕйы фӕдыл закон райсын, чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд парламенты радон сессийы. Депутатты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ма кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд Дзауы тӕрхондоны дӕр. Сессийы куысты хӕдрайстӕн ауацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Парламенты депутаттӕ сратификаци кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн уӕлвӕткон уавӕртӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фадыджы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Мыхуыры куы рацӕуа, уый фӕстӕ бацӕудзӕн йӕ тыхы. Президент Бибылты Анатолий сфидар кӕныны нысанӕн раразмӕ кодта 9 июны 2017 азӕй экстремизмы ныхмӕ Шанхайаг организацийы конвенцимӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ӕрбаиу кӕныны фӕдыл закъоны проект. Проектыл депутаттӕ сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Уыдонмӕ растыл банымадтой 2009 азы Хуссар Ирыстоны чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ рахицӕн кӕныны фонды бюджеты фӕдыл закъоны проект. Ацы аз амалиуӕггӕнджытӕн кредитты хуызы рахицӕн ӕрцӕудзӕн 27 милуан сомӕй фылдӕр. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир та ногӕй ӕрыздӕхт паддзахадон службӕйы фӕдыл закъон райсыны фарстмӕ. Абон не законадон службӕ парламентмӕ нӕ ис. Ӕмӕ зонӕм иу дӕр сахан гецелмӕстӕй сенч. Пенсия пенсия дӕр. Мӕ махмӕ ис договортӕ фест Уӕрӕсе хицауадимӕ, цӕмӕй Северный Кавказы се местӕмӕ се пенсиятӕ исенч, цӕмӕй махатӕ рисуй ахӕм пенсиятӕ махӕн ӕстӕ. Уӕд абон иу сымах закон сӕнӕрвут парламентмӕ. Цӕмӕй махӕн бакусӕм, рахӕссӕм схъӕлӕстӕ, цӕмӕй налдӕн исой дзӕбӕх нормальный пенсиятӕ рисуй куд исенч, мӕ местӕ рафтӕ. Принятие этого закона, значит, требует, конечно же, финансовых средств. Запланировано в этом году довести заработную плату госслужащих Южной Осетии до уровня 2016 года Северокавказского федерального округа. На следующий год до уровня 2018 года. Были договоренности при встрече президента Республики Южная Осетия и Российской Федерации, о которых мы услышим, конечно же, 25 числа. И я думаю, что все вот эти вопросы будут сняты после обращения президента. Адӕмон партийӕ депутат Диакъонты Амиран ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта, мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн ацы аз январы мӕйӕ сӕ куыстмызд кӕй фӕкъаддӕр, уыцы фарстмӕ. Уыимӕ иумӕ уый банысан кодта, зӕгъгӕ, кусджытӕй бирӕтӕ райстой кредиттӕ ӕмӕ сӕ сӕ бон фидын нӕу. Парламенты сӕрдар ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ сын уыцы фӕрӕзтӕ бафыст ӕрцӕудзысты ӕнӕхъӕнӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕввахс рӕстӕджы мидхъуыддӕгты органты службӕгӕнджытӕн хъуамӕ фӕфылдӕр уа сӕ куыстмызд. Мы все знаем, что в России вот эти перемены в правительстве, это все повлекло то, что вовремя не было подписано соглашение между МВД нашей республики и Министерством внутренних дел Российской Федерации. И вот в этом плане вот эти выплаты, они не пришли вовремя. Но они придут, и эти люди получат. И вот на это то время, пока этих выплат нету, Елена Ахсаровна, пожалуйста, проработайте с банками на то время, пока этих выплат нету, чтобы как-то разобрались с этими кредитами, там, чтобы хотя бы пеня сняли. Парламенты сессийы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд Дзауы районон тӕрхондоны. Йӕ куысты ӕмгъуыд кӕй фӕцис, уый фӕстиуӕгӕн районон тӕрхондоны сӕрдарӕй ссӕрибар ӕрцыд Табуты Медея ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысан ӕрцыд Бестауты Фадимӕ, кӕцы ныры онг куыста Знауыры районы тӕрхондоны сӕрдарӕй. Цхинвалы районон тӕрхондоны сӕрдарӕй та ногӕй нысан ӕрцыд Пӕрӕстаты Фадимӕ. Парламенты депутаттӕ ма растыл банымадтой парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы бахӕсгӕ фӕндон. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Чилӕхсаты Георгийы Хъуылымбегты Торезы номыл майданӕй схорзӕхджын кӕныны тыххӕй, республикӕйы фыццаг къухдариуӕггӕнӕгыл документалон фильм саразыны тыххӕй. Собрал материалы, именно он был тем человеком, который очень много сделал для создания этого фильма. Могу добавить, что они работали вместе во второй школе, и в самые трудные годы, после того, как начались у нас Есть события 90-х годов, 89-го, он находился постоянно рядом с ним и, что называется, верный соратник, один из его верных соратников. Поэтому я думаю, что это точно ему полагается. Хъуылымбегты Торезы майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцӕудзысты историон зонӕдты кандидат, нӕ бӕстӕйы сгуыхт журналист Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ зындгонд политикон архайӕг, фыццаг, ӕртыккаг, цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм ӕрсидтыты депутат Коцты Станислав. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Куыд хъӕуы хи бахизын коронавирусӕй ӕмӕ цы мадзӕлттӕ ис цӕуы йӕ ныхмӕ? Ацы фарст тыхсын кӕны ӕрмӕст не мбӕстӕгты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы цӕрджыты дӕр. Уый хынцгӕйӕ стӕй нӕ адӕмы вирусы ног хуызӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд оперативон штаб. Цы фарстытӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у Тедеты Розӕйы ӕрмӕг. Парламенты сессийы депутаттӕн лӕвӕрд ӕрцыд лӕмбынӕг хыгъд, Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирусы инфекци ма ӕрбауадзыны ныхмӕ ист цы мадзӕлттӕ цӕуы, уыдон фӕдыл. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд оперативон штаб адӕмы вирусы ног хуызӕй бахизыны нысанӕн. Хуссар Ирыстон сыхгӕдта йӕ арӕн Гуырдзыстонимӕ ӕмӕ республикӕйы территоримӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй дарддӕр цӕуыны бар никӕмӕн ис. Аивд ӕрцыдысты ӕппӕт массон мадзӕлттӕ дӕр. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕг ӕрцыдысты ӕппӕт медицинон уагдӕттӕ медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ ӕмӕ карантинмӕ куыд цӕттӕ сты, уый базоныны нысанӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадмӕ ӕрвыст ӕрцыд фыстӕг, цы медикаменттӕ, прибортӕ ӕмӕ хибахъахъхъӕнынады фӕрӕзтӕ нын нӕ фаг кӕнынц, уыдон рахицӕн кӕныны тыххӕй. Ацы фарст раразмӕгонд ӕрцыд Паддзахадон Думӕйы. Вот огромный перечень вот и наши там эти потребности, Министерства здравоохранения. Я уверена, что в скором времени мы получим эту помощь. Сӕйраг санитарон дохтыр лӕмбынӕг ӕрдзырдта инфекцийы лабораторон диагностикӕйы фӕдыл. Республикӕмӕ ӕрластой вирус рабӕрӕг кӕныны нысанӕн тест-системӕты фыццаг парти. Привезли определенный запас вот этих тест-систем на какое-то время. Надеюсь, что к этому времени Россия тоже уже нам окажет помощь, и мы будем уже их на месте проводить. Но еще раз хочу отметить, из-за лабораторной диагностики у нас ничего не останется. Поэтому, значит, потому что мы подстраховались, у нас есть договоренность с нашими коллегами, и если в этом будет необходимость, мы будем вывозить в Северную Осетию, в Ставрополь, там, где вот эти центры определены для того, чтобы проводить эти диагностические исследования. Ныры рӕстӕджы республикӕйы медицинон уагдӕтты карантины ис 90 адӕймаджы. Уыдонӕй уӕлдай ма 12 адӕймаджы карантины сты хӕдзӕртты. Республикӕйы коронавирусӕй нӕ фӕрынчын иу адӕймаг дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр та йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, нырма республикӕйы ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты фӕсауӕрц. Он у нас имеется. Равно как и резерв индивидуальных средств защиты, перчаток, масок, я имею в виду. Но он ограничен, вы должны прекрасно понимать. Вопрос по приобретению продукции, которая входит в запретный перечень, утвержденный распоряжением правительства Российской Федерации, отправлен. Цӕрджыты ма тыхсын кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады уагӕвӕрд арӕнтӕ сыхгӕныны фӕдыл. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн бар нӕй Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ цӕуынӕн. Ацы уагӕвӕрд ма хауы Хуссар Ирыстоны номыртимӕ транспортон фӕрӕзтӕн ввоз райсыны хъуыддагмӕ дӕр. У нас были переговоры с Северо-Осетинской таможней, Северо-Кавказским таможенным округом, таможенным управлением. Пришли к такому выводу, что граждане Южной Осетии, имеющие российское гражданство, будут проходить паспортный контроль по российским паспортам, а временный ввоз, так называемый, будут выдавать по юго-осетинским. Ну, это тоже небольшое нарушение, но на это они пошли. Хуссарирыстойнаг номыртимӕ транспортон фӕрӕзтӕн арӕны сӕртыл ахизынимӕ проблемӕтӕ фӕзынд, Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕппынӕдзухӕй фыст чи ис, уыцы адӕймӕгтӕн. Таможнӕйон комитеты сӕрдар ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл кусынц сӕ цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ ӕмӕ ист ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон мадзӕлттӕ, цӕмӕй транспортон фӕрӕзтӕн ввоз райсыны хъуыддаг фӕхуымӕтӕгдӕр кӕной. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ ӕрсидтысты, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕной Абхаз, Хуссар Ирыстон, Приднестроваг, Молдоваг, Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕн коронавирусы тӕссагдзинады фӕстиуӕгӕн. Уӕрӕсе хъуамӕ ӕппӕт бӕрндзинад равдиса куыд нымад, афтӕ ӕнӕнымад республикӕтӕм, цыран цӕрынц ӕфсымӕрон адӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Константин Затулин. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ ӕрсидтысты, цӕмӕй ӕвӕстиаты ххуыс бакӕной Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕн. Ацы хъуыддаг здӕхт у хӕлар бӕстӕты адӕмты коронавирусӕй бахизынмӕ. Уӕрӕсе хъуамӕ баххуыс кӕна, йӕ хӕдбардзинад кӕмӕн банымадта ӕмӕ йӕ кӕмӕн нӕ банымадта, уыцы бӕстӕтӕн дӕр, банысан кодта йӕ раныхасы Паддзахадон Думӕйы Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы фарстыты фӕдыл комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Константин Затулин. Когда мы сейчас, думая о том, как нам сделать лучше для граждан Российской Федерации, мы должны понимать, что есть значительное количество наших граждан в соседних странах, прежде всего в тех странах, которые мы, в отличие от многих, признали, это Республика Абхазия, Республика Южная Осетия. И мы, конечно, должны в случае необходимости оказывать им помощь, в том числе и связанную уже не только вот с этими традиционными соглашениями, но и с коронавирусом, если потребуется. Афтӕ ма баххуыс хъӕуы Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕн ӕмӕ Приднестровьейӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ацы хъуыддагмӕ хъуамӕ аздахой уӕлдай хъусдард. Безусловно, есть проблемы, связанные с медицинским обслуживанием наших граждан в Приднестровье. Они усугубляются тем, что у нас с Приднестровьем, как вы понимаете, нет общей границы. Ситуация здесь гораздо сложнее, чем та, которая возникает на границах с Абхазией, Южной Осетией или, скажем, даже с непризнанными республиками Донбасса. Депутат ма банысан кодта, ӕрӕджы Уӕрӕсе кӕй рахаста ахӕм уынаффӕ ӕмӕ йӕ территоримӕ рӕстӕгмӕ кӕй нал ис ӕндӕр бӕстӕты ӕмбӕстӕгтӕн ӕрбацӕуыны бар. Фӕлӕ ацы хъуыддаг хъуамӕ ма бандава Абхаз, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмыл. И мы должны понимать, что есть еще и не граждане России, но люди, живущие в особых условиях конфликта. И здесь, мне кажется, на границе с этими республиками должны быть развернуты дополнительные возможности для медицинского свидетельствования, тестирования и всего остального. Но закрывать абсолютно им въезд, это было бы негуманно. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕркӕсой коронавирусы ныхмӕ архайды штабы. Джиоты Оксана, Арсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Сахъатджын сывӕллӕттӕм здахын хъӕуы сӕрмагонд хъусдард, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕ фембӕлды рӕстӕджы рынчын сывӕллӕтты ныййарджытӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгий ӕмӕ сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-йы сӕргълӕууӕг Цыхуырбаты Татьянаимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы ӕрмӕг. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, сывӕллӕтты ныййарджытӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Тӕрхон цыд сӕрмагонд нысаниуӕджы уагдон бакӕныны фӕдыл, цыран сывӕллӕттӕн сӕ бон уаид сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Афтӕ ма сывӕллӕтты рынчындоны реабилитацион центры цы хуызӕн спортивон инвентар ис, ахӕмтӕ йӕ сифтонг кӕнын. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сахъатджы сывӕллӕттӕм здахын кӕй хъӕуы сӕрмагонд хъусдард. Проблемы, с которыми сегодня к нам обратились родители детей, которые на сегодняшний день имеют трудности в плане реабилитации. Это больные дети, дети в основном больные детским церебральным параличом. И у нас в нашем учреждении, в МНЦ, значит, есть физиотерапевтический кабинет, и нам бы хотелось услышать, чем мы можем помочь этим детям, чтобы должные уход и, значит, кое-какие процедуры, чтобы они проходили у нас, а не были вынуждены родители вывозить своих детей за пределы республики, что связано, конечно же, с определенными расходами и на вывоз, и на лечение за пределами республики. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ сорганизаци кӕныны фӕдыл куыст цӕуы. Возможность организации досуговых мероприятий предусматривается в моем видении, видении аппарата Министерства здравоохранения на базе нынешней локализации Минздрава. Это центр города, здание бывшей городской и районной поликлиники. Если кто-то не знаком, то, естественно, можно организовать маленькую экскурсию. Более того, У нас уже есть прецеденты, или есть уже своя история организации досуговых мероприятий, в том числе и для детей с ограниченными возможностями, театральные представления, помещение полностью оборудовано для возможности демонстрации как различных кинофильмов, так и организации мероприятий, связанных с театрализованными представлениями. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад цӕттӕ у центр сорганизаци кӕныны фарсты фӕдыл бакусынмӕ, цыран рынчын сывӕллӕттӕ архаиккой аивадӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕм йӕ хъус дарид логопед дӕр. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан министры хъуыды аздӕхта, зӕгъгӕ, ахӕм сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ахӕм специалисттӕ, куыд невропатолог, логопед, стӕй массажист ӕмӕ ацы фарсты фӕдыл хорз хъӕуы бакусын. Тотчиты Георгий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл дӕр куыст цӕуы. Уымӕй уӕлдай ма Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Сессийы ӕркӕсдзысты, сахъатджы сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕн рухс ӕмӕ газы хардзы фиддонтӕ фӕкъаддӕр кӕныны фарстмӕ. Тотчиты Георгий ныййарджытӕн бауынаффӕ кодта, цӕмӕй сӕ ӕууӕнчы адӕймагӕй равзарой сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-йы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Татьянӕйы ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, афтӕмӕй уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн къухдариуӕгадимӕ ныхас кӕнын, цы фарстытӕ ӕмӕ сӕ цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл. Четхъоты Регина, Гаглойты Ацӕмӕз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равг ахӕм тӕлмӕнтӕ ныууагъта театруарзджытыл Сӕтти ӕмӕ Бӕттийы премьерӕ. Спектакль уыд ирд, хъӕлдзӕг ӕмӕ аив, уымӕ гӕсгӕ артистты архайдӕн дӕр ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Аивадуарзджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Йӕ сӕр ӕм мын носы хуызӕн нӕ вӕййы. Фӕлӕ пенси райстаис ӕмӕ дӕхицӕн ус ӕркодтай. Ӕмӕ ды цӕуылнӕ исыс пенсионер? Спектакль «Сӕтти ӕмӕ Бӕтти» премьерӕ уагъд ӕрцыд аншлагимӕ. Бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕмӕ кастысты, уыцы спектакль фенынмӕ ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Ацы комедион спектакль у дыууӕ ӕмгарыл ӕцӕг хӕлардзинады фӕдыл, кӕцыйӕн йӕ бон ныхмӕ лӕууын у цахӕмфӕнды зындзинӕдтӕн дӕр. Дыууӕ рагон хӕлары Сӕтти ӕмӕ Бӕтти ӕппынӕдзух быцӕу кӕнынц, фӕлӕ сӕ бон ӕнӕ кӕрӕдзийӕ цӕрын нӕу иунӕг бон дӕр. Спектаклӕн стыр ӕнтыст кӕй уыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ ирон театры репертуары уый алы хатт дӕр уыд иууыл популярондӕрты нымӕцы ӕмӕ-иу алы хатт дӕр уагъд ӕрцыд аншлагимӕ. Сӕйраг рольтӕ сӕххӕст кодтой адӕмон артисттӕ Уаниты Ӕхсар ӕмӕ Хаситы Вильгельм. Сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта артистты стыр профессионализм. Премьерӕмӕ ӕрбамбырд сты театралон аивадӕн табугӕнджытӕ, се хсӕн республикӕйы къухдариуӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Вӕджӕгӕн лӕг куы рахизын байдасы сценӕмӕ, стӕй ахӕм адӕмы тыххӕй, куыд Уанеты Ӕхсар, Хаситы Вильгельм, мӕнмӕ гӕсгӕ амондджындӕр адӕймагӕн суӕвӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ дын фадат радтой ӕмӕ рахизай машы сценӕ, сӕ сценӕйӕ раарфӕ кӕнай ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъай дӕ номӕй дӕр ӕмӕ дӕ адӕмы номӕй дӕр, уый амондджинад у. Мадзал ӕрбаиу кодта дыууӕ бӕрӕгбоны спектаклы премьерӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Вильгельмы юбилей. Фӕндзӕм марты курдиатджын артисттыл сыххӕст 70 азы. Юбиляры номыл загъдӕуыд бирӕ хъарм ныхӕстӕ, раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, растдӕр йӕ курдиаты ӕмӕ йӕ профессимӕ уарзондзинады фӕрцы артист фӕндзай азы дӕргъы рухс кӕны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Курдиатджын артисты, кӕцы Хуссар Ирыстоны драмон театры сценӕйыл сыххӕст кодта фӕндзай ролӕй фылдӕр, паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Наградить Хасиева Вильгельма Герасимовича орденом Дружбы. Театралон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй ма Хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд курдиатджын артист Уаниты Ӕхсар дӕр. Уый не сценӕйыл сӕххӕст кодта дӕсгай ирд ролтӕ ӕмӕ йӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодта театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Наградить Ванеева Сарбека Дмитриевича орденом Дружбы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ спектаклыл сӕмбӕлдысты цины ӕмӕ бузныджы ӕнкъарӕнтимӕ, уымӕн ӕмӕ ацы спектакль у царды фӕдыл ӕмӕ махӕй алкӕй тыххӕй дӕр. Ирд, хъӕлдзӕг ӕмӕ аив спектакль фӕцыд алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр. Зӕрдӕтӕджы тынг барухс сты. Я очень рада за такое исполнение. Здесь можно отдыхать, здесь можно развиваться. Хай хуызӕн напряженный рӕстӕг ахӕм заряд бодрости райстам, ахӕм дзӕбӕх настроение ӕмӕ я очень благодарна. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Анжела, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ирон адӕмы хуыздӕр традицитӕй сӕ иу лауызгӕнӕн. Ацы бон нысан цӕуы фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ дыууӕ майрӕмбоны фӕд-фӕдыл скӕнынц лауызтӕ ӕмӕ рухс зӕгъынц сӕ мӕрдтӕн. Лауызгӕнӕнтӕ аразыны ӕгъдау абоны онг куыд хъахъхъӕд ӕрцыд, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Абон изӕры ирон адӕм банысан кӕндзысты лауызгӕнӕн. Ацы ӕгъдау нӕ адӕм нысан кӕнынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Алы аз дӕр лауызгӕнӕнтӕ ӕрцӕуынц хицӕн ӕмӕ хицӕн бонтӕм ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ ацы изӕр скӕнынц лауызтӕ. Развӕлгъау бантауынц ӕнхъизӕн, кӕцы ӕрцӕттӕ кӕнынц ссад, дон ӕмӕ ӕнхъизӕнӕй. Уый фӕстӕ сӕ сфыцынц ӕмӕ сӕ стулынц нурыйы доны. Ацы бонмӕ бинонтӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Лауызгӕнӕн аразынц марты фӕстаг къуыриты мӕсты дыууӕ лауызгӕнӕн, фыццаг ӕмӕ фӕстаг лауызгӕнӕн. Дыккаг лауызгӕнӕнмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой марты мӕймӕ. Апрелмӕ ма хъуамӕ ахизой, уымӕн ӕмӕ апрел у сыфтӕры мӕй. Ӕмӕ хъарм вӕййын байдайы, уӕд ма-иу сӕ арӕзтой, марты мӕйы махырдыгӕй афтӕ арӕзтой. Изӕры фынгыл ӕрӕвӕрынц лауызгӕнӕнтӕм цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц, уыдон лауызтӕ, хъӕдур цӕхдон ӕмӕ фых хъӕдур. Афтӕ ма фыццаг лауызгӕнӕны фынгыл ӕрӕвӕрынц мӕнӕуы ӕмӕ дыккаджы та нархоры дзӕрнатӕ. Бинонтӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ, бинонты хистӕр ракувы ӕмӕ рухс зӕгъы, сӕ бинонтӕй чи фӕхъуыд, уыдонӕн. Лауызгӕнӕны арӕзтой хъӕдур загътон, лауызтӕ куы скодтой, ӕви сӕ тылдтой нуры загътоны. Ерын-иу махмӕ мӕнӕу хорз зайы, хуссарварс цӕрӕм, мӕнӕу нӕм тынг зайы, мӕ-иу мӕнӕу зырнатӕ сарӕзтой. Мӕ-иу хосы лауызгӕнӕны кувинӕгтӕ фӕззӕджы рсӕттӕ кодтой, ныссыгъдӕг-иу сӕ кодтой, мӕ сӕ хицӕнӕй ӕрывӕрдтой. Мӕ сӕ стӕй лауызгӕнӕн ӕрбахастой, мӕ-иу хъӕдур загътон дӕр сӕттӕ уыди йӕ масала ӕмӕ зырнайӕн дӕр. Мӕ-иу сӕ сарӕзтой. Алкӕцы ирон бинонтӕ дӕр лауызгӕнӕнтӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй, фӕархайынц, цӕмӕй лауызгӕнӕнтыл сӕмбӕлой ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг хӕдзары. Лауызгӕнӕны цы лауызтӕ скӕны, уыдон алкӕмӕн дӕр сты йӕхи мӕрдтӕн. Ӕндӕрджы никӕмӕн. Ерын мӕнӕ зионы куы рбадынц, уӕд ма ӕндӕр мӕрдтӕн дӕр рухс кӕнын бадынц зионы рухсӕгтӕй. Фӕлӕ хосы еды боны лауызгӕнӕны ӕрмӕстдӕр рухс кӕнын алчидӕр йӕ хӕдзары йӕхи мӕрдтӕн. Мӕ гӕсгӕ сын хостӕрохтӕ баззади алкӕмӕн йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн. Ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ нысан кӕнынц лауызгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй рухс фӕзӕгъынц сӕ мӕрдтӕн. Ацы бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц майрӕмбоны изӕры дыууӕ сабаты хсӕвы фӕд-фӕдыл. Бязырты Стелла, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни цалцӕст боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад боны 6 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.